jaz ne spim, jaz se pripravljam, gremo, druga etapa, gremo. Zdaj je to druga etapa od Bleda do Vrhnike. To pa je bilo presenečenje, ja? Gremo, do Krana, ajga! Bi radi šli na morje. O, kako lepo! V petek bom jaz takle, me bo pol manj. Soki Ljubljana, gremo! Brezovica, gremo do Vrhnike! Pomagam ena, pomagam ti! Bravo, hvala. Evo, mi smo na Vrhniki, to je cilj druge etape. Yes! Radio 1 in deželak junak. S Ponijem po Sloveniji.